Hello. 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 Hello, my people. Hello, ivbi Ẹdo ni rughe. Wa hia, wa be vbene ẹghẹ khare. Should in case you come across this video, I am not happy at all. I am not in a happy mood. I wa ke iwinna la owa na. Ivbi Ẹdo, I tuẹ okpia, I tuẹ okhuo. I tuẹ ẹkpọlọ iyẹkẹ, uhiẹn sẹ egbe akpa ni rre iran ẹko. I tuẹ esasa ne obọ erha, I na vbe tuẹ esasa ne obọ iye. I tuẹ uhunmwu ikhuo hia ni ghi biẹ nẹ, kẹkẹ vbe ekia hia ni ghi nẹ ẹko ọmọ nẹ, ni ghi nẹ ẹko ọmọ nẹ. Ivbi Ẹdo mwẹ, wa ro iroghe. Wa ro iroghe. Ukọ ne ọ zuọ wẹ iru iran gbe, ọ mianmian wẹ ka na gbe uwa evba obọ na vbe evba rẹn. Vbe okhian na ye nian hẹ, please help me to share this video. Vbe ovbi ẹghẹ ne ọ la, ọ ma kue sẹ uzọla ọkpa mwa. Vbe ọmwa ima, iye ne ọ ghan, ọtẹn, amwẹ, Mrs. Lovett Okesh. Vbe ovbi ẹre, vbe ọ fi ya. Ẹdo, a te wa gha gba aro, iru eguẹ gha viẹ. Sokpan ne okue social media ya rre, emwi ne ọ bun ke fi werriẹ. Ivbi Ẹdo, emwi eso ne uwa ru ima. Okhuo ne ọ rre khiẹ, ọ viọ evọ ọmọ, ọ wẹ ọmọ gha wi ọmwa, ọ keghi balọ sẹ ọkpọ osisi. Wa gha wa mu emwi ne uwa miẹn vbe social media, wa i mu gie okhuo ne ọ ye ẹre wu, Jesus. Erha uwa dia, erha uwa ka. E Jesu mwẹ ne ọ bo, erha uwa ye a, ni ke ibata na ọ ye ogbe. Erha uwa ye a. Vbe uwa gu behave vberriọ ẹre? Vbe uwa gu yin uyinmwẹ tosi ẹre? Uyinmwẹ ọpẹkhẹrẹ vbe ogodo gbọn, vbe uwa na miẹn ama wa ẹre? Adeghẹ te emwa ni bun rre owa vbe emwi ne ọ sunu sunu na, a i ye ekpa ye eke ne Lovett Okesh yerre, a gha ye ekpa ye eke ne ọ yerre, ẹ ta ye mu obọ mu uwẹ. Ovbi ẹre da khuọnmwi fi. Ọ ma sẹ ukpo ọkpa ne ẹ ghi na jọ ọmọ ye ẹrinmwi, ne ọmọ ghi na ka ru ẹrinmwi ne ovbi ẹre. Then, wa i wa miẹn ne ọ rhirhi so rre vbe media, wa i vuẹ, wa i mu giẹ. You people are heartless. You people have no conscience. You guys are wicked. You guys are wicked. I gha so wa akuta na ban vbe this iwinna. Vbe ovbi ẹre tie mwẹ, sister. Emọ mi da wa tie irẹn fo na, na vbe ọ khin. Ọ viọ emwi gie irẹn wẹ, ghe emwi ne ọ sẹn de gie irẹn, ne iran do gbe iran uan. Wa gele gbe ovbi ẹre ua, ẹse uwa ọ ba lo he. Ẹse uwa, ọ ma gie uwa ru, wa i de ẹse uwa ya. Ẹ te uwa tie ẹre wẹ o, sorry o, Osanobua gie idẹgbe sunu, a ghi miẹn egbe ọre. Ẹ o. Wa na khian ne ọ ma isi nọ emwi na vbe odọ. Wa na khian ne ọ ma isi nọ emwi na vbe odọ. Emwi ne ọ rhirhi sunu vbe social media, wa sẹ a ye evba. Wa ghe mu gie ọmwa ne ọ sunu da ọmwa na ta ẹre. Wa ẹmwẹ ọmọ, ọmọ. Ah. Wa gele erhunmwu uwa. Wa gie uwu ọbalọ ne ọ ye nu, wa gie ya la erhunmwu uwa, a i de na khasẹ rre ọmwa nu. Wa gie ya la erhunmwu uwa, since a gu uwa guan wa họn, ẹdẹ wa gu ọmọ guan bọ gbẹ, ọmọ na gu guan wẹ ebo ede, ẹdẹ ne ebo gha rre, ẹdẹ ne ebo gha bu uwa sẹ owa, ọ riẹnriẹn gbe vbe ẹdẹrriọ, ọ ba gbe. Ẹdẹ wẹ ehe ọ ma hẹn mwẹ, ẹko erriọ good and fine, ọnii problem. Evba sunu sunu nẹ, idobo erọ. Wẹ ni, ọ wẹ nene emwi nọ, uta ne ọ muẹn ne ọ gbe ọghẹdẹ ne ọ ma wo, ọ mu oyi ne ọ gu ẹdẹ. Uwa kpa. Kama, wa mwẹ mu sa. Make una dey fear God. If una no even fear human being wey he create, make una dey fear God for once. Erha uwa ye a? Ẹgbodiọn ghe uwa, I ma mwa nọ, esu mu uwa, esu tobọ ẹre ọ shock. Wa ru emwi esu, esu a nọ wẹ diọn ma wa iwinna. Esu a nẹ egbe ọta wẹ. Are you really sure? Ọ gha ẹtin igbọmọ, a gu uwa guan, ẹvbo ebo agbọn ya ye, wa ru nene emwi, wa vbe ro iroghe, wa vbe gho di eke, wa vbe gho daro, wa vbe rhie egbe uwa ye ukpo ni, vbe wa ma na ẹdẹ ne ọ gba khuẹ. Ẹdẹ wa ẹdẹ ne ọ gba khuẹ. Ẹ na wan, eh? Evba khuẹ khian biẹ, ne ebo tie nobody knows tomorrow. Emwi ne uwa ru ni, emwi ne uwa ru, emwi ne uwa ru. Ọ wa tie ikpia ne ghele a ye owa, a bu odẹ gbe ẹ ghi rrie. Ikpia ni. A tie ikpia ne ghele a move, ne ọ change location. Wẹ ya khan mẹ, ọ wẹ bu ede. Ahọn, ọ ru vbe for no reason. Emwi ne uwa ye obọ esi gbe so, ọ zẹdẹ a do a lọghọ. Wa ye obọ uwa ko sunu ọ hian wa. Wa gha si iwan ne ọ gia gu uwa ra. Iwan na na kpe obọ ye uwa, ọ na mwa gbe sẹ, rhunmwuda ọmọ a gbe sẹ ọyẹnmwẹ a sẹ vbe ibiẹ. Wa si iwan ne ọ gia gu uwa ra. Kate kate, wa ni, ne wa transport video. Avbe transporter, da vbe wẹ share the video, share the video. Wa ma video ne uwa gha. Wa ma ọmwa ne uwa vbe gha ẹgie. Ọmwa ru emwi agbọn wa share. Emwi ya mwa share. A dobọ gie uwa huọn viẹn. Wa ye ọghe ọmọ zọ ẹre. Wa ye ọghe ọmọ zọ ẹre a? Eh? Any video ne ọmwa rhirhi wa ru at this particular time in life, any stupid video rọ, wa wa mu gie Loveth Tokeshi vbe uwa. Wa wa mu gie vbe WhatsApp, ghe te uwa mwẹ number ghẹ. Wa ghẹ behave vberriọ, eh? Wa ma, health wise, you don't even know her condition. More or less, emwi ne ọ do sunu da ẹre. Ọmwa ne ọ rhirhi guan wẹ ne ọ ru video, ọghe ọmwa ne ọ kpa, ọ wẹ na miẹn emwi ne irẹn. Uwu gbe ne ọ fi iyeke gbe, I do bu ẹre ẹdẹ. I do bu ẹre ẹdẹ, ẹdẹ wẹ dẹ na wa la bẹ vbo, y a pas problème. Wa ghẹ send ẹre gie wa lahọ. Ọwẹ wa ghẹ send ẹre gie irẹn. Wa ghe mwẹ vbe igue. Ọwẹ wa ghẹ send ẹre gie irẹn. Rẹn ye rhie irẹn vbe iye irẹn emwi uwa. Rẹn ye emwi ya ni, in fact, sokpan ivbi irẹn, rẹn ya emwi uwa ne uwa lahọ. Ọmọ da vbe wẹ oghian na. Ne uwa lahọ, wa ghẹ send ẹre gie irẹn. Wa gha ru ẹmwẹ irẹn, wa ho ne irẹn tọ vbe ye. Ne uwa lahọ, ẹ i miẹn iko irẹn ye. Ẹ i miẹn emwi ne gie uwa send. E pastor a gha preach ban, wa i gberra evba, wa i rre nẹ, wa i wẹ iran talọ gbe social media. Ne ọ gha ru iku vbe ogie evba, wa i tota, wa i wẹ mwẹ record ne ọ kpe, mwẹ saga ne ọ kpe ne uwa. Wa i wẹ ye uwa gie. But wa wa miẹn eke ne a na gie, onisan gie uwa tota vba. Sokpan eke ne ẹ ti vbe wa la ye. Eh? Wa lahọ, ẹ i rre do tama uwa. A wa gie emwa unu na. Unu na gie okọ ẹgbe okọ, wa lahọ wo. If you want to call her, call her and console her. Call her and give her words of encouragement. Do not add to her problems. Do not give her reason to shed blood. She have had enough. Much more than enough. Ọbun sẹ nẹ. The video wey dem send her, I cannot be mentioning names now, but it's very, very, very unfair. They don't supposed to send her that video. Because if you go mention person name now, they'll say na this, na that. Why? Why on earth una go even send video go give am? Why? Anything wey anybody like, make dem talk. Make dem do. Who don die, don die. No problem. Na person born am. OKH still get mama. Loveth OKH still get mama. She still get mama. Ọmwa ne ovbi ẹre wu na ye mwẹ ye. Uwa di yọba di ye ẹvbo. Una rrọọ wẹ I la hin. Una too do. Una too do. I love you na for mouth. De birthday ọban, wa post picture ghẹ. I love you no be for mouth. Even Bible talk am say, if you see who dey cry, follow am cry. If you see who dey happy, follow am happy. Wa ma gu eso, una rrọọ vbe la hin, wa ya kha o. Wa dẹ gbe wẹ ne ovbi ẹre wa viẹ, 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 viẹ. Vbe ọ khin, vbe ọ gu uwa dẹ ne ọ ma sa. Emwi na vbe mu gie ọmwa ni khin. Wẹ a miẹn Joseph, wẹ gberra ẹre. Wẹ khama iran na wẹ vbe na mẹ emwi a ya ru live video. Wẹ gberra ẹre. Wẹ gberra ẹre. Na miẹn wẹ nene video, ọ ma go viral. Wẹ gberra ẹre, ọmwa ne ọ mu emwi ye ẹki ọ ma miẹn nodẹ. Ẹ tọ kie mu la owa. Ọgwọghẹdẹ ne ọ wẹ ye ẹki gba va. Dọni ye ẹki gba sẹ ọ ma miẹn nodẹ. Ẹ wẹ vbọ. E video ni a wẹ vbọ. A ye ta gberra evba. Ẹ o, ọ wa je vberriọ. Wa fian gie ọmwa ne ọ rre uwu ibaba o. Ọmwa ne ọ viẹ, ọmwa ne ọ viẹ vẹ ọmọ. Osanobua ne ọ mu ẹn ka ruẹ emwi ne uwa o. Osanobua ne ọ mu ẹn ka ruẹ emwi ne ima, ma hia. Ma hia. Wa do nọ ma, wa behave. Wa behave. Wa behave. Because vbene egbe tọn na, ọ na mu ẹbọ gbe uwa. Ọ gha le erhunmwu ne uwa, wa ni gha video gie ni. Wa ni viẹ video gie WhatsApp kẹkẹ vbe nene emwi. De te uwa wẹ ne ọ do le phone gbinna o. Vbe uwa wẹ ne ọ do ya ru ẹhẹ o, wa ta. Wa gie yi balẹ egbe le erhunmwu ne uwa, ne uwa ghẹ. Ne uwa ghẹ, since wa wu wa miẹn wẹn, enu wa rhirhi miẹn vbe ẹbọ na ya te odabo, ọ ẹbọ na na so ghe na vbe rhie lele social media kan. Ọ ẹgbọ ni ọ function, egbe na function. Ẹbọ na ye egbe balọ mwẹ tie. Na tie vbe uwu ibaba uwa khiẹ. Ẹle 24 hours. Ọ spread vbene coronavirus. Ọ spread. Ọ spread. Ovbi ẹre ẹvbo ebo. Ovbi ẹre ẹvbo ebo viẹ. Ovbi iye ọ wu. Ẹ o. Ẹgbe uwa gbe. Ẹgbe uwa gbe. Ẹgbe uwa gbe. Fẹ, emwa ni bun guẹ viẹ. Wẹ ojo wọ ọsunu nẹ, ọsunu nẹ. Ayobọ de ne ọ wu yi, good and fine. Uwu gbe ne ọ fi eke gbe, ọ te ke wa ka. A khian ya nọ gie uwu ọta. Erhunmwu na i na wẹ Osanobua, gbogbo imiẹnfan gan vbe ẹre ni rre otọ, gbogbo imiẹnfan gan erriọ ẹtin ba ẹtin. Ne ọ ya ẹtin la uwu emwa na ladian. Uwu ighogho dan ne iran zẹ yọ aro na, ne ọ ẹtin ladian vbọ rre. Ẹ o. Avbe obọ ni gha emwi. Osanobua ne uwa ye obọ uwa gha emwi ne ọ ma o. Wa lahọ, wa ghe te uwa ma rẹn, ọ ẹki a ma rẹn sẹ nọ. Wa ghe gha gbe vbe ọnii gie anybody. And if anybody is in pain, e pain bu na miẹn, ẹ ọmọ wẹ ọmwa whatever. Wa gha miẹn ọmwa ne ọ viẹ vbe social media, ọ wa miẹn ka na ta ẹmwẹ ọghe dan na na gbe. Wa ghe mu ẹgie ọmwa ni, because you guys are not doing good at all. Iran ni zẹ ebo wẹ, you guys are doing more harm than good. I ma de ebo ni gba, but irẹn wẹ more, in fact, enu wa u ma, ẹ ma. Ẹ ma. Ẹ ma. But emwi ya na correct uwa. Emwi ya ma wa ẹre. A ma wa na rhie kia ye uwẹ. A ma wa vbe na ru efọn wẹ. Emwi ya wa tama uwa, emwi ya wa tama uwa, uhunmwu ne ẹrọ vbọ la rẹn. Emwi ya wa na wa dia wa. Ọmọmọ wa khin, etata wa khin. Wa do win. Nonsense. Wa ghe gha video gie, eh? Wa ghe ije, block emwa ni viọ ẹguẹ ni. Wa ghe gha video gie. Wa ta, ta, ta. Wa vbe wa gbe ẹdọ for 1 minute. Wẹ, a i ba ghẹ eghe nẹ, ẹ o. Wa gbe ẹdọ, ne both silent, ẹ o, ẹrọ ne uwa. You think to lost a child is to lost 50 pound or 10 pound? Ọmọ ne ọ khin gba 40 years. Ne ọ khin gba 40 years. Eso a gbẹn rubbish ye comment, wetin kill am? No be death dey kill person. Ọmwa die o, ọmwa kick bucket, ọmwa change location, ọmwa miẹn accident. Ẹ o wọ wu. Do wu ne ọ gbe ọmwa na na sẹ emwi. Now they ask funny, funny question. Funny, funny question, very funny but annoying. Funny but annoying. Wa gha ma wẹ, eso wẹ irọn live video. De no hit the on, ovbi ẹre egbe ya yọn. Egbe ya yọn. Ẹ tọ ka wa ru live video, wa ka ma na ru live video. Ovbi ẹre wẹ tian tian vbe kẹgbẹ. Wẹ iran do do family meeting. Ẹ mi ne su wa complain ji. Ẹ mi ne su, ẹ tu wa, ẹ igho wa rhie gie nian o. Ẹ mi ne su wa vian yi. Ne uwa rhie igho gie, uwa hin, uwa gbe kele wu wẹ, erriọ ma je hospital. Ne uwa ma vbe rhie igho gie ne ovbi ẹre vbe wu, unu kẹkan ne uwa ya wẹ sorry. Wa na ya gie video na ru vbe ebo. Ah, Jesus. Benin people, some of una, why? Why? Where una put una sense? Where una leave am put before una enter abroad? Where? Make we go find am come. Does it mean that this social media has really, really turned us to something else? Fine, for the fact that we forget our culture so easily, I can understand. But has it taken our heart away from us? Our senses, has social media taken away our senses from us? Ẹre ma te ye, ọ na ya rẹn Ẹdo, ọghọ a ya rẹn ovbi Ẹdo. Ekhọe ne ọ ma, Osanobua ya wu ima. Ima mwa giẹngiẹn ọmwa, u gha miẹn ovbi Ẹdo vbe ẹvbo must wẹn. Ovbi Ẹdo ke ye vbe okhuo ni ne ọ rre Bible, ẹ i mẹ ya gie ikhuo Ẹdo ra gie mwẹ ivbi Ẹdo. Okhuo ni ne ọ rre Bible ne ọ ma mwẹ ọmọ, Jesu ghi dee ọ na sa amẹ ne Jesu. Baba na i nọ ẹre wẹ wa gualọ. Te I sa amẹ ne ẹwaẹn, bẹ ọ sa amẹ ya kpọ wẹ ma khian, I ni Ẹdo, I ma tie Bible gbe vberriọ, but I họn vbe preach ẹre. Erriọ ivbi Ẹdo ye. Ẹdo gha miẹn ọmwa ne uwa mwẹ egbe, a gie ovbi Ẹdo ma mwa vbe uwu ẹbu. But emwi ya fi werriẹ. Ovbi Ẹdo gha mwẹ ọkpa, ọ fian eva, ọ rhie ne ovbi rua ẹre. Ne ẹ i ya gha ma, Ẹdo ghe ọ mwẹ ọkpa fe vbe ẹvbo, usẹ a ye. Ovbi Ẹdo gha biẹ, ọmwa na biẹ, ovbi Ẹdo na rre evba, a i vbe ta ẹmwẹ ọmwa, a i vbe ta ẹgbava. Osanobua nẹ gie a i ye ọmọ ye ẹrinmwi. Ra, erha ọmwa i ye ọmwa na wu, Osanobua nẹ gie ima zighi ẹkpẹti ẹrinmwi, nẹ gie agbọn ke ibata dan ye ima nurho, nẹ gie ima ye ẹwu ne ekhui ọghe dan. A i vbe tama ọmwa ghe o, ivbi Ẹdo na khin. Uwa i na yin vbe eghọn, I ma yọ ni kha ghe eghọn ma o, wa i vbe ya fi mwẹ mwẹ werriẹ. Uwa i na yin vbe ivbi atosi, vbe uwa na miẹn ekhọe atosi, ekhọe ne gie ya to ọmwa, vbe uwa na miẹn ivbi Ẹdo. Ọmwa ne ovbi ẹre wu, ọmọ, ei, ye mwẹ a. Wa ru gbe. I no know why person do video, person wey do video don do am enter. Another person wey e sense correct carry video share am, ọ na mu gie ọmwa ne ọ sunu da. Vbe uwa wẹ nọ ke ne ọ wẹ, ne ọ dẹ gbe aso gbu. Abi? Ọ gha i so BP ha. Abi? A da tie, can you help? Wa gha i help nẹ, wa vbe talọ khian. Wa die so wa ya. It's not funny. It's not funny at all. It's not funny. It's not funny. You guys are not helping issues at all. Wa wẹ presenter wọ na, presenter, wa spread the nonsense so ne presenter o. Wa ya wewe. Wa gbe otiti yọ. Wa miẹn ne a miẹn ne a. Wa miẹn ọrẹlẹ vbe ọ rhie ulẹmọ, wa vbe miẹn vbe ọ ke ulẹmọ dee. Wa ghẹ yin vberriọ, wa lahọ. She need consolation at this moment of her life. She need to be pampered at this moment of her life. Avbe iye emọ vbo, iye emọ ni rhughe, ikhuo ni ghi yan egbe biẹ nẹ, emwa ni rẹn obalọ ọmọ, ne irẹn vbe ne ẹmwẹ ọmọ ye, wa lahọ ghwoghwo. Wa tie ẹre ne uwa rhie igie udu nẹ. Wa rhie igie udu nẹ, igie udu, console her. Console her. Do not tear her apart. Do not tear her apart. Ovbi ẹre gha rre hospital vbe London, emwi ne ọ sunu na. Uwa ye hospital. Vbe iran na nodẹ uwa rre hospital. Ọmwa ne ovbi iye wu, vbe iran na nodẹ. Oghian ẹre tobọ ẹre rre hospital, emwi ne ọ sunu. Unu i nọ ne iye ne ọ biẹ ọmọ. Unu i nọ ne iye ne ọ biẹ ọmọ. Ivbi iye eso, iye eso. Ọse vbe iran ọmwa ne irẹn ne egbe eso. Avbe bọnfu, wa na ya gha video gie ne ọ tota ghẹ. Avbe akpa abobo, avbe ẹgbe, wa do rhie ikpakpọ ọghẹdẹ. Wa na ya gha video gie ne ọ tota ghẹ. A gha gu uwa guan, wa wẹ ọna gu uwa guan, ọna ẹmwẹ respect, ọna pretend, a ma biẹ ọna. Wa na biẹ. Dalugha nọ erha uwa na biẹ kẹkẹ vbe na nẹ nian. Tell me the difference. Do you think she will have the time to go to Facebook now to go and be watching live video? Are you sick upstairs? Are you okay? Na till, in fact, na till eternity. Wẹ yayi iran ye emwi na tie live video. Ukpo na sẹ o, wẹ yayi iran ye emwi na tie efuanma ẹtọ ọghe nọ wẹ live video. A ma wẹ. Ẹ o, wa je rriọ, wa na mu ẹgie vbe via WhatsApp, ọ make sure ọ bẹghe. When you know her phone is in her hand 24/7, a tie ẹre vbe ẹghẹ na. Emwa de phone ọghẹ yọ mwẹ gbe, ma de ki sore. Ọ mwẹ yan ọmwa, wa ya rẹn. Emwa ne Osanobua vbe rhie ekhọe ne ọ ma na, they always call her day in, day out to check up on her. So maybe wa vbe ta na wẹ, wẹ ghi ye phone, wẹ ghi ru video. Ẹ vbe emwi ne wa viọ ẹre gie unu ẹrọ vbọ la hin, ne ọ rrọọ wẹ ihoho a vbe agbọn. Wa ghẹ behave vberriọ. Wa ghẹ yin vberriọ, cause ọ gha ye balọ egbe le erhunmwu ne uwa. Wa miẹn ẹsẹn ni. Wa miẹn ẹkhuẹ, cause egbe ya ye ke na koko erhẹn yi, egbe oghian ya ọ yọn, ọ tuọn mẹ, ọ wẹ na mu iyan oghian fi wẹ zẹ vbe iran na. Egbe e kolu. Ọ wẹ wa tue ice block ya wa rọ vbe freezer ye egbe, ọvbokhan zẹ ugbẹn nẹ. Egbe ẹre rrie otọ, ẹ koli. Ẹmwẹ ọmwa ta na, kpọ ọkpa ne ovbi ẹre te wa rre mwẹ, agbọn gia ẹre yọ aro. De wẹ na, ne ọ wa ro vbavbavba vbene ẹzọ ẹgbọn mwẹ mwẹ na, u do mu kpa mu video, wa mu gie. Ẹdẹ ne u gha mu emwi na mu, ẹdẹ ne u gha mu emwi na mu, a tọvbọ gha la obọ ladian ne ọ ma miẹn eki ọyọ, a te ku wa ẹwẹ, wa ẹwẹ, because ẹ i ni ya mwa mu. Ọ mwẹ video eso, wa miẹn ofia ofua vbene ọ ma bẹghe. Ọ mwẹ video eso wa miẹn ọẹn, uwẹ na mwẹ ọdiyi. Ukpa. Ọ wa do vba okhuo fẹdi. U ke wẹ ọbe vba ru, u ka khama wẹ ọdiyi ọba di ye ẹvbo. Wẹ ne ọ do vba ẹkian na do ze. U ma kpẹn kun nene ọ khin ne u khama wẹ a, ọ na mwa rara o, ne u gberra. Wẹ na vbe vuẹ, u dada khian, u gha kpa da, wa mu gie ọmwa na ta yọ egbe. Wa wẹ ne ọ ya ru, ọ ya dunmwẹ ma ya, ọ ya tẹn ba ẹre. Ovbi ẹre a ye ẹtin, do ọmwa ne ọ ghi ye ẹtin gbe na nian, wa tama imẹ. Agbọn wẹ ẹre ya nẹ, no problem. Wa ru ba ẹre. Wa mwẹ sense of reasoning. Ẹwaẹn ebe vbe ẹwaẹn Osanobua. You stay here, my friend. Ẹwaẹn ebe vbe ẹwaẹn Osanobua, ẹ ọkpa. Wa nọ Osanobua kpa vbe eva. Dọghe ebe na vbe fu uwa nẹ, wa nọ ẹn wẹ baba rhie ẹwaẹn ruẹ mẹ egbe ne u rhie ne Solomon. Ọnii a sẹ mwẹ ya lo sẹ ẹghẹ ne Osa ghi kha, sẹ ẹghẹ ne u ghi kha. Wa nọ ọnii, dọghe ebe ne ọ rrọọ fo ne evba rria na, no problem, ẹmwẹ ọmwa. Wẹ baba rhie ọghe ọghuẹ ni, egbe ẹwaẹn ne u rhie ne Solomon, rhie mẹ ne iran lo ẹre, ne I miẹn ọẹn lo. Cause ọnii cover it, everything, cover up everything. Ọnii a vbe deba ẹre packaging vbe a zẹ ye. Ọnii ma rrọọ, ọghe ebe ma rrọọ, a yua, arriavbe odin ọ ghi ta ẹmwẹ na gie ẹre. Arriavbe odin ghi guan. Arriavbe, ọ gha rria na, ọ fo nẹ. Ọ fo nẹ. Wa do nọ ma rẹn, ẹ i re do ta mwa, I gba ke iwinna dee na, because uwa ye so jọ mwẹ họ. Ọ ye so. Ne uwa la ọzẹn gbe rre iwinna. Ọ ye so. Hospital ladian nodẹ. Ye vbe tie vbe na. Wa gha giagia. Wa gha gia. I'm done.